Trolínse, Máidir le laethanta scoile laghdaithe eisiúint. Is éas lá scoile laghdaithe ná le comhaonn tú ó údarás na scoile nuair a thagann scoileire scoil tar éis an grá ama tosaithe nó nuair a agann sin ó sí ribhéarú an ná scoile. nó b'fhéidir nach bhreaslódh sin ó sí scoil ar feadh na seachtaine iomláine. Áite mé sé ar mhaithe le leas na scoileirí, d'fhéadfadh scoil mula a dhéanamh le do leanbh a chur ar lá scoile laghdaithe. Ní mór don scoil na cúiseanna a bhíonú go bhfuil sé seo a bheas le haghaidh do linmh. Mar shampla, d'fhéadfadh sé seo a bheith carach do leanbh i gcásanna ar leith mar cús de tréimhse aistrithe bunaithe ar a riachtanis. D'fhéadfadh cúiseanna eile bheith ann faoi cén fáth a bhfuil an scoil lá scoile laghdaithe, mar is leanbh ar leith é gach leanbh. Is sé an tucha foinse ná chur lá scoile laghdaithe úsáid ach amháin i gcásanna an-teoranta ina bhfuil sé go hiomlán riachtanach. Ní mór do scoile na fífrídíad, an aontaíonn tú le úsáid a bhaint as lá scoile laghdaithe. Tá sé tábhachtach go mbeidh is agat nach gá duit aon tú le lá scoile laghdaithe. Fiú má aontaíonn tú, is féidir leat aon tú a tharraingt siar in amar bí. Má tá an scoileire oscan 8 mbliana déag is féidir leis an scoileire aon ó í féin cad a thabhairt. Mar an aontaíonn tú, nó má tá do cad tarraingt siar agat, agus má leanan an scoileire eile lá scoile laghdaithe, is finrí í seo an aríire, agus cuirte na nósanna imeachta ábhartha a bhaineann na finrí a bhaim. Ba chóir aon socrú lá scoile laghdaithe a bheith ar feadh tréimhse atá cóteoranta agus is féidir, agus ginearálta níor chóir go sáireadh sé seachtain na scoile. Má leanan sé ar aghaidh níos faide na sé seachtaine, is gad an scoileann sin a phreathnaú a dhéanamh ar an bplean agus fíformhórdíocht arís an aontaíonn tú leis. Tá oifigeí leasathe oideachais tusla ar fáil chun cuidiú agus takeú leat i rith an phróiseas. Tá an ceart ag do leanbh lá amháin a bheith ag an uaici ar scoil agus níor chóir do lá scoile laghdaithe maratáil ach a ad agus is gá leis chun cuidiú le do leanbh finar ar scoil go lán aimsithe. Tá na trolínse i bhain ón 100 lá de bhí anar 2022. Le haghaidh tuilleolas fic gov.ie/education.